mobilku. Saya mau taruh di sini. Baterainya habis kan? Ini namanya habis sebenarnya. Dia nggak kuat. Nanti gas dulu. Bisa Buat tentunya loh, ternyata juga coba sekarang lagi. Ngebut dari sini sampai ke sana loncat. Ngebut dari sini loncat ke sana. Saya ngebut. dari situ ke situ. Coba sih. Satu. Dia nggak kuat baterainya. Digas dulu ya, kemana belum bisa. Di lantai. Saya kayaknya error. Windows 10 lagi error.